Hello everybody, I'm Connected Boy aka Yoseless Killer. Amva muri Kanyosha, aho umuziki atari indirimbo gusa, ahubwo ari respiration. Byatanguye ntamba bukebuke, ubuzima buransunika, nisanga mu kuririmba cyane, nisanga mu muziki wa rap. Umuziki wa rap mpitamwo si kubw'urukundo, ahubwo ni kubwa conséquence. Ni ubuzima tubamwo, tukabubamwo, bukatwigisha, bukanaduhingura. Nta collaboration ni nini mfise, ariko ndafise indirimbo nyinshi nshaka gukora. Uyu mwaka ndifuza kugera kure, kugaragara. Ivyo ni biri mu ntumbero nshaka gushikako uyu mwaka. Ni jewe Connected Boy, ndi hano kugira ngo mpuze imitima yanyu na esprit zanyu. Ndabatumiye le 20 décembre kugira ngo muze kudushigikira muri compétition ya Kakere Studio, hama duteze imbere umuziki. Murakoze cyane.